Næsta sem hann tekur fyrir að það hérna það sem kallað konst tilvísunarfærabreytur. Það sem við erum búin að fjallum núna aðeins að það það að við getum búið til eitthvað fall sem heitir opporitur og einhver virki þá verður útfæra hann að virkja og við erum alltaf þá að tilgreina, við þurfum að segja með því að setja eitthvað tags ykkur með virkjan að þá verður inn að útfæra þennan virkja miða við að við setjum inn sem breytir að þessu ákveðna tagi sem við útfærum. Nú síðan erum við líka búin að fjallum þessi frendtöll. Frendtöll gefa aðgang að einkaliðum klassans. Eitt í viðbót sem hann hérna tekur fyrir þessum kafla sem hann að taka fyrir svolítið í tengslu við það að það oft notað þegar við erum útfæra svona virkja að það það sem kallað konst tilvísunarfærabreyta. Nú, við skulum gera ráð fyrir hérna að þegar ég útfæri þennan virkja hérna opporitor jafndog að þá hefði óvart gert hérna gleymt að setja eitt samasemmerki. Það nú ekki óalgengt að við gleymum að setja eitt samasemmerki. Hvað værum við að gera hérna ef ég hefði nú óvart gert þetta? Þá var ég að taka það sem að ég setti Danmörk hérna hægra megin. Þá var ég að taka það sem í Danmörk.is stærð og setja það inn í Ísland.is stærð sem reyndast sama stærði núna með svo ég setti það. Og það myndi ekki gera neina athugasemd. Skoðum hvað skefur ef ég hef nú óvart gert hérna villu í þessu forriti opporitu samasem. Og ég ætla þá að hafa sitt hvora stærðin á íbúafjöldan. Vitið þið hvað eru margir íbúar í Danmörku? Ég segi að séu 5,5 miljónur, ég veit ekkert það. Og að séu 45.000. Hérna, og ég ætla að gana að segja hérna núna Ísland.birta og Danmörk.birta. Svo keiri ég þetta forrit. Ég byrja á að ég ætla að þýða þetta. Þetta þýðist upp og svo keiri ég þetta. Og hvað skeður? Það kemur Íslandi stærra sem fínt, sikkvart landi sem fínt. Síðan sagði ég Ísland.birta, það kemur name of country Ísland, kontinent Evrópa. Svo kemur alltaf size jafnt á 0. Það búið að rugla stærðin á landinu, eða ekki? Með þessum samanburða virkja. Og af hverju það? Jú, það að því að ég setti hérna einhverja stærð á Danmörku hérna inn og hún komst upp með það. En við vorum að útfæra einhvert fall sem átti að bera saman tvö tilvik af landinu og það sem við endum með að því við gerum vitleysu í því að þá skemmdi það í rauninni annað tilvikið. En þegar við útfærum hennar virkja hérna eða þegar við setjum hann upp þá vitum við alveg að þessi virki á ekki að breyta hvort í Íslandi né Danmörku við það. Og við getum, en að því að við vildum að þetta væri hraðvirt þá höfum við þessum tilvísunarfærabreytu og að því að við höfum þessum tilvísunarfærabreytu ef við breytum einhver í öðru hvoru tilvikinu þá skila breytingi sér tilbaka. En í rauninni þá vitum við það að ef að það skeður að við breytum eitthvað annarkvort Íslandi eða Danmörku í þessum virkja þá eitthvað skrýta, eitthvað gruggug í gangi, það ekki. Við erum að gera villu. Og við getum sett inn í yfirlýsinguna þegar við setti yfirlýsum til dæmis virkjan eða bara í hvaða falli sem þá gæti ég sagt hérna konst, líkilorðið konst fyrir framan og það bara þýði það að það má ekki breyta tilvikinu þessu left. Þessi virki, hann á bara að bera eitthvað saman, hann á ekki að breyta neinu. Og hér ég bara að segja að ég vil bara það sé örugt að það skeði ekki. Og ég get sett hérna konst hér líka. Og í rauninni opporitur starrenvirkin á ekki að breyta neinu löndunum sem við berum saman. Þannig að það væri ekki dóðilegt að setja konst hér líka. Og nú verðum bara að tryggja það að þessu sé ekki breytt hérna inn í. Af því það er einhver villa ef við gerum það. Nú, þegar ég útfæra þetta, þá ætli ég setja þetta konst líka inn. Hvar var ég með? Er ég búin að týna? Nei, það hérna. Já, þetta var útfærslan sem ég setti. Ég ætla að gera þetta í yfirlýsingunni líka. Konst. Svona. Nú ætlum ég að prófa að þýða þetta og núna fæ ég bara villu hérna. Ég fæ villu hérna í þessu línu hérna. Hann segir hérna assignment of number land.is stærð in
read only object. Sem sagt, að því ég gerði núna óvart þessa villu, að þá er hún bara að benda mér á það. Þú ert búin að segja að það megi ekki breyta þessu, en þarna ertu að reyna að breyta þessu. Og það ekki hægt að því ég setja sem konst. Þannig að núna setja ég í staðin fyrir sama sem virkjan, setja í samanburða virkjan sem breytir ekki neinu og prófa því þetta núna og núna því þessi talu upp. Og Ég náði ekki alveg spurningunni. Ég byrja á því að setja sem konst bara til þess að segja að það má ekki breytast. Og svo var ég í rauninni að breyta því inn í fallinu bara til að sýna að ef ég reyndi að breyta því að þá tekur hún í taumann og segir nei, hinga ekki lengra. Þannig að konst þýðir bara það ég má ekki breyta. Og sem sagt Og ef við reynum að draga það saman til hversu þetta sagt, í fyrsta lagi, að þá viljum við stundum, sagt, já, í fyrsta lagi, ef ég mundi nota gildisfærbreytu, þá í sjálfsögðu engin hætta að ef ég ger villin í fallinu, að það mengi út í aðalforritið. Vegna þess að tilvísunarfærbreyting sem ég ger inn í hérna gildisfærbreytu, skila sér ekki tilbaka. En, svo til þess að gera þetta hraðvirkara, þá vill maður stundum nota tilvísunarfærbreytu, af því þau eru búin til tilvísunarfærbreytu, þá á engin afritun sér stað, gildisfærbreytu, þá afrita ég gild, þá býja til nýja breytu og afrita gildið, en í tilvísunarfærbreytu þá kemur bara notaði þetta minni, þar að leiðandi að tilvísunarfærbreyta hraðvirkari. Þannig að við viljum kannski nota tilvísunarfærbreytur bara til auka hraðan, en þá erum við að bjóða þessara hættu heim að sem sagt, í þessum föllum sem að eiga ekki að breyta neinu, ef við óvart breytum einhverju, að þá erum við að kannski að rústa á miklu fleiri stöðum, En þá getum við sett konst fyrir framan. Þannig að ef við erum með konstant tilvísunarfærbreytu, þá verður þetta hraðvirkara af því að áhengin afritun sér stað, en við getum jafnfram tryggt að það að það sé ekki hægt að breyta því inn í fallinu. Ok. Þannig að þá erum við komin með konstant tilvísunarfærbreytu. Og það það sem að fer meðal annars inn í þessu... í þessum kafla.